Mbuo yietc zungv ih hnoi aengx maaih baengh orn nyei nzuonx taux ninh nyei sin dinc daaih, mbuo gapv zunv baaux nzung ceng ninh oc. Tov mbuo zungv souv jienv oc. Mbuo baaux nzung mingh yiem 316, nzung ndaauv mv bung oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh dingh hnyouv oc. Baaux nzung mingh yiem 317 oc, lorz Ziouv ndaangc. Zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei guoqv caux Ziouv cing-nzengc nyei jauv. Weic zuqc weic baaux nzung mingh yiem 221. Oix zuqc longc noic diev cingx haih hlo. hlo se yiem Ziouv ganh hnangv. Zanc mbuo aengx baaux nzung mingh 222 oc, mv aengx bung. Laengz zingh Tin-Hungh haic oc, bun mbuo aengx duqv yiem ninh nza'hmien, aengx duqv ceng da'baaix ninh yietc zungv yiem mbuo nyei maengc, aengx bun mbuo maaih ziangh jiex tauv oc, yiem ninh nyei buoz-ndiev. Laengz zingh Tin-Hungh haic. Ih hnoi mbuo mangc nyei Ging-Sou se mangc taux nyei se gorngv taux guangc yietc zungv dongh torngv jauv yaac nyau jienv mbuo nyei zuiz oc. Guangc nzengc yietc zungv torngv jauv yaac nyau jienv mbuo nyei zuiz. Mbuo mangc Ging-Sou se yiem Hipv^lu Sou oc, yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'1 yiemc lorz da'2 yiemc. Baengh orn taux mbuo yietc zungv nyei muoz-doic yietc zungv oc. Laengz zingh Tin-Hungh haic. Ninh nyei hnamv naaiv nor ziangh hoc beu jienv mbuo, bun mbuo maaih baengh orn nyei yiem ninh, bun mbuo aengx duqv gapv zunv nyei naaiv fu-sux ninh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo nyei maengc za'gengh naaiv nor ziangh hoc gengh yiem mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei buoz. Gengh laengz zingh Tin-Hungh haic oc. Aengx bun mbuo maaih maengc ziangh jienv, bun mbuo maaih qiex tauv jienv, bun mbuo aengx maaih noic nyei fu-sux mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc maiv gunv maaih haaix nyungc jauv fai haaix nyungc sic fai daaih torngv zuqc mbuo nyei jauv, zoux bun mbuo maiv noic daaih fu-sux ninh. Maaih haaix nyungc zuiz fai daaih nyau jienv mbuo, zoux bun mbuo nyei siang-fim maiv hlo ninh oc. Mv baac laengz zingh ninh, mbuo nyei maengc nor ziangh hoc yiem ninh nyei buoz, ninh goux jienv mbuo nor ziangh hoc oc. Tin-Hungh nyei en za'gengh bun mbuo, bun taux mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh, dauh dauh benx ninh nyei mienh, za'gengh longx haic yaac za'gengh camv haic. Maaih ziangh hoc mbuo zungv maiv puix duqv zipv ninh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Mv baac ninh zungv mv mangc taux naaic, yaac mv nqemh. Ninh nyei hnamv bun mbuo za'gengh longx oc, za'gengh yietc liuz nyei hnamv bun taux mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic oc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo mangc taux, yaac mbuo hoqc taux, mbuo yaac gorngv taux, mbuo oix maaih jorm hnyouv taux setv mueiz mingh yiem mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo maaih jorm hnyouv nor norm ziangh hoc, hnangv mbuo daauh daanh mbuo jangx zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nor oc. Weic zuqc mbuo jangx taux, yie jangx taux fih hnangv nyei, dongh jiex daaih 20 hnyangx nyei ziangh hoc aqv, zuqc wuov zanc mbuo 1990 nyei dorngx nor oc, early 2000 haic wuov, mbuo sienx Yesu mienh za'gengh maaih jorm hnyouv yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm mungv, yiem haaix norm leiz-baaix, mv baac taux ziangh hoc aqv loh, mbuo mingh camp nor oc, mingh wuic aqv. Norm-norm jiu-baang mingh hoqc nzung daaih gapv jienv doic yiem wuov camp, yiem wuov wuic ceng baaix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv duqv hoqc, mbuo hnamv gorngv mbuo maiv qiex wuov deix. Mbuo yaac mbenc jienv ziangh hoc taux zuov jienv duqv taux norm hnoi fai norm haaix nyungc taux siepv deix, bun mbuo haih duqv gapv zunv yiem wuov wuic haih buangh mbuo muoz-doic, buangh mbuo jiu-baang doic, buangh mbuo nziaauc doic, weic zuqc mbuo za'gengh a'hneiv yaac jorm mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo duqv mbuo nziaauc doic daaih fih hnangv nyei ceng yaac baaix mbuo Tin-Hungh. Taux norm hnoi mbuo za'gengh jorm hnyouv gorx. Mv baac jiex daaih mbuo nyei, jiex jienv daaih, jiex jienv daaih, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx jiex, mbuo nyei noic bun taux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei noic bun taux mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei oix mbenc oix zoux nyei gong, yaac namx jienv njiec, yaac hei jienv njiec fai sienx jienv njiec, yiem jiu-baang fai yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei hnyouv mv hnangv wuov, yaac mv haih hnangv wuov jorm mingh wuov nyungc wuov oc. Weic maaih camv nyungc jauv daaih torngv jienv mbuo nyei jauv, nqaeqv jienv mbuo fai oc, maaih zuiz nyau jienv mbuo fai oc, zoux bun mbuo nyei jorm namx njiec mingh. Zoux hnangv nor ih hnoi mbuo mangc taux nyei se mbuo guangc yietc zungv torngv jauv yaac nyau jienv mbuo nyei zuiz, dongh zoux bun mbuo maiv maaih jorm hnyouv fai maiv maaih jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc. Liuz mbuo se dangh haih aengx haih maaih jorm hnyouv daaih, aengx maaih noic daaih fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo mangc Ging-Sou se yiem naaiv Hipv^lu Sou, the book of Hebrew oc, chapter 12, verse 1 to 2. Hipv^lu Sou oc, 12 zaang da'yietv yiemc lorz da'nyeic yiemc. Ninh hnangv naaiv mbuox mbuo oc, gorngv, Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaiv camv weih jienv mbuo. Mbuo ziouc oix guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'louc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, bungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Taux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac bun mbuo sienx dunh duqv dunh yunh. Sienx duqv ninh, ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyeiv, se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Taux siang-hnyangx oc, mbuo mbenc jiex siang-yietv nyei hnyouv, New Year resolution oc, naaiv gorngv taux New Year's resolution nyei. Duqv yietc hnyangx yietc hnyangx mbuo jiex siang-hnyangx, yietc hnyangx siang-hnyangx mbuo nyei deic-bung, norm-norm deic-bung mbenc ziangx ziepc mbeux fai domh ziepc mbeux buonv faaux lungh wuov oc, nzueic wuov, norm-norm deic-bung mbenc ziangx. Mbuo yaac mbenc ziangx mbuo nyei, oix jiex mbuo nyei hnyangx mingh mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv. Ih hnyangx jiex daaih yie haiz buonv-sin maaih baengc camv haic fai? Buonv-sin maiv ziangh hoc fai? Oc, mbuo nyei maengc maiv dangh maaih ziangh hoc fai? Bun mv daaih fai? Mbuo nyei maengc mbuo oix tiuv nyungc fai oc? Weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv haic. Mbuo nyanc, mbuo maaih nyanc maaih hopv longx haic oc. Liuz mbuo buangh ndie-sai, ndie-sai yaac mingh taux ndie-sai kungx haaix zanc yaac oix hemx jienv mbuo hnangv fai? Mingh taux nqemh mbuo ga'sie hlo, mingh taux nqemh mbuo hmien junc, hmien hlo. Mingh taux yaac nqemh mbuo nyei nziaamv junc, nziaamv yaac gaam. nziaamv yaac hlang oc. Liuz mbuo mbenc ziangx gorngv, Ov, taux norm hnyangx aqv, yie nyei siang-hnyangx nyei hnyouv, yie mauv nyei, yie oix duqv nyei. Bieqc norm hnyangx daaih yie zuqc mingh cuotv qaqv, mingh yangh jauv fai, nyanc ga'naaiv horpc daaih fai, mv maaih zoux bun nyei ndie-sai qiex jiez oc. Mbuo maaih mbuo New Year resolution nyei oc. Mbuo mbenc ziangx mbuo hnyouv mbuo tiuv nyungc fai, liuz mbuo zuqc tiuv nyungc fai, dongh haaix nyungc la'nyauv jienv mbuo fai, nqaeqv jienv mbuo fai, dongh zoux bun mbuo nyei maengc jiex daaih norm hnyangx mbuo haiz gorngv mv yaauc oc, mbuo tiuv nyei maengc. Mbuo mbenc ziangx mbuo yietv taux siang-hnyangx aqv, yie oix zoux hnangv haaix nor fai, oix zuqc hnangv haaix nor zoux fai, bun nyei norm hnyangx gauh duqv longx deix yiem nyei maengc oc. Liuz mbuo yaac jiex mbuo nyei siang-hnyangx, dongh mbuo baamh, dongh mbuo fingx mbuo mienh, dongh mbuo jiex mbuo nyei jauv-jauv-sin norm hnyangx oc, dongh mbuo nyei domh mienh duqv lorqc jienv jai-jaux, wuonh jai-jaux daaih nyungc jienv siqv nyei lorqc jienv bun mbuo liuz mbuo jaang wuov, mbuo yaac jiex norm hnyangx fih hnangv nyei. Dongh jiex norm hnyangx naaiv yie jangx zuqc mbuo zoux, mbuo zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, yiem mbuo loz-deic-bung nyei ziangh hoc ganh fatv oc. Mbuo jiex norm hnyangx nor, mbuo zungv nangc duqv taux norm hnyangx fih hnangv nyei. Weic zuqc taux norm hnyangx mbuo duqv longx yaac duqv nzueic haic nyei yietc nyungc za'nyeic bun taux mbuo, mbuo domh mienh bun taux mbuo. Hungh hec nyei oc, yietc norm jai-jaux hnangv, mingh wuonh daaih, mingh nyungc daaih siqv nyei, ninh mbuo mingh lorqc jai-jaux, lorqc jienv bun mbuo liuz jienv mbuo jaang. Mbuo yaac za'gengh a'hneiv gorx mingh mbuo nyei laangh horngc, mingh lorz mbuo doic nziaaux. Se gorngv mbuo benx maaih deix hnyangx-jeiv nyei ziangh hoc nyei mienh benx hoh saeng, mbuo zungv lorz duqv gorngv waac mienh nor, mbuo zungv oix mingh lorz mbuo nyei gorngv waac mienh wuov norm hnoi, weic zuqc mbuo zungv haih oix bun norm ninh mbuo nyei jauv-jauv-siqv ninh mbuo yaac fih hnangv nyei liuz jienv fai? Ninh mbuo yaac duqv lorqc jienv duqv nyungc jienv jauv-siqv bun mbuo liuz jienv fai oc? Mbuo nyei domh mienh yaac fih hnangv nyei maaih ninh mbuo nyei hnyouv yaac mbenc. Taux norm hnoi ninh mbuo yaac oix lorz dungz mborqv daaih heuc muoz-doic cien-ceqv zungv daaih nyanc a'hneiv. Before oc, dongh ninh mbuo mv gaengh jiez gorn mingh mborqv dungz nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnyouv mbenc ziangx aqv. Ninh mbuo yaac oix fioux ninh mbuo nyei biauv nzengc mingh. Weic zuqc mbuo mienh nyei hnamv, mbuo mienh nyei hnyouv, mbuo bieqc naaiv siang-hnyangx mbuo oix mbuo duqv nyei yietc nyungc siang, duqv nyei yietc nyungc longx. Jiex daaih mbuo nyei maengc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc fai oc, buangh ciouv haic fai, buangh mv maaih baengh orn, maaih ga'naanh nyei jauv fai oc, bieqc taux mbuo nyei hmuangv-doic, mbuo yaac oix mbenc jienv oix bun bieqc naaiv siang-hnyangx m'deix jauv aengx haih bieqc daaih gan jienv mingh. So hnangv nor mbuo mangc taux yaac nziex norm ga'naaiv norm fapv nyei jienv biauv naaiv torngv jienv oc, torngv jienv bun mbuo, zoux bun mbuo nyei biauv maiv duqv maaih fuqv oc, yiem mbuo nyei biauv fai, maiv maaih njien-youh mbuo nyei biauv fai, kungx maiv zeiz maaih lamh longc fai. Zoux mbuo mangc naaiv mangc wuov, mangc norm gorqv, mangc naaiv mangc wuov, mbuo puotv mbuo nzaaux nzengc, nzaaux nzengc la'fapv, fioux nzengc mbuo nyei biauv. Mbuo bun siang duqv oc, bieqc taux mbuo nyei biauv oc, puotv nzengc la'fapv, nzaaux guangc nzengc la'fapv, fioux nzengc mbuo nyei biauv oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei oix fioux nzengc mbuo nyei maengc. Mbuo yaac fih hnangv nyei oix fioux nzengc mbuo nyei sienx fim. Mbuo yaac fih hnangv nyei oix fioux nzengc dongh torngv jauv nyei ga'naaiv, caux nyei nyungc zuiz. Mbuo oix longc nzengc mbuo nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv mbuo jiex naaiv mbuo siang-hnyangx, jiex oc, mbuo mbenc ziangx dongh jiex daaih mbuo gorngv mbuo jorm hnyouv, mbuo jorm hnyouv taux setv mueiz wuov. Mbuo haih jorm hnyouv taux setv mueiz, mbuo zuqc fioux nzengc dongh nyei nyungc dongh torngv jauv, torngv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim maiv haih hlo yiem mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu naaiv. Mbuo zuqc fioux nzengc mingh, liuz mbuo nyei hnyouv se haih jorm daaih, yaac maaih noic daaih fu-sux Tin-Hungh weic jiu-baang oc. Yiem mbuo nyei maengc se gengh maaih camv nyungc haic, camv haic torngv jienv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim maiv haih hlo, yaac maiv haih nitv fatv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo zaah mbuo hnamv oc, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei hnamv Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei fu-sux Tin-Hungh, mv baac maaih camv nyungc camv haic torngv jienv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo maiv haih nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo maiv haih hlo yiem ninh, bun mbuo maiv noic fu-sux ninh, bun mbuo maiv qaqv zoux ninh nyei gong, bun ninh mbuox duqv njang-laangc, zunh ninh nyei kuv fienx oc. So hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc guangc yietc zungv dongh torngv jauv nyei ga'naaiv. So we have to lay aside everything or every weight, every problem that is in your way. Baamh gen nyei njien-youh fai baengc maengc nyei naanc zingh fai oc. Mbuo oix zuqc guangc yietc zungv dongh torngv jauv nyei ga'naaiv, baamh gen nyei njien-youh fai maengc nyei naanc zingh fai oc. Dongh nyungc-nyungc ninh torngv mbuo nyei jauv nyei, mbuo zuqc guangc nzengc. Maiv gunv mbuo nyei maengc mbuo ziangh naaiv baamh gen mbuo maaih njien-youh haic, hnoi-hnoi mbuo maaih njien-youh haic, fai mbuo nyei maengc gengh maaih naanc zingh haic, maaih kouv haic, maaih ga'naanh haic fai maaih zeqc naanc camv haic yiem mbuo maengc fai oc. Da'faanh ninh zoux benx torngv jauv nyei ga'naaiv, bun mbuo maiv haih hlo yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo nyei sienx fim maiv haih hlo, bun mbuo nyei sienx fim maiv noic, mbuo oix zuqc fioux nzengc mingh, puotv guangc mingh, mv dungx bun ninh torngv mbuo nyei jauv aqv. So haaix nyungc benx meih nyei baamh gen nyei njien-youh? Haaix nyungc benx meih nyei baamh gen nyei njien-youh? Dongh mbuo mv oix mingh zoux leiz-baaix fai? Haaix nyungc zoux meih nyei baamh gen nyei njien-youh? Baeng zuqc meih mingh oc. Njien-youh mbuo buonv orv nyei mienh, mbatc mbiauz nyei mienh, njien-youh bun taux mbuo, mbuo guangc gengh mv oix zoux leiz-baaix. Yietc norm tinv mingh zoux leiz-baaix, i norm tinv hnangv baac, i norm mong hnangv baac. Dongh wuov deix juqv norm hnoi maaih 10 mong, 10 mong bun mbuo haih mingh saa lomc, buonv orv, buonv njaengh, buonv mbopv, buonv norqc, haaix nyungc sabaac oc. Mbuo zungv maiv zoux leiz-baaix, mbuo zungv haih zungv mingh saa lomc nyei. Mv baac mbuo nyei baamh gen nyei njien-youh torngv jienv zuqc mbuo mingh, bun mbuo maiv haih, maiv oix lueic mingh, maiv jienv, mbuo maiv haih nitv mingh, mbuo maiv haih hlo yiem Tin-Hungh, bun mbuo mingh baamh gen nyei jauv baeng mbuo mingh oc. Mbuo nyei oix baeng mingh. Maiv gunv mbatc mbiauz, maiv gunv caux mbuo nziaauc doic nor mbenc ziangx jiex cuotv seix zipv fai, mbenc ziangx haaix nyungc fai oc, longx nyei, yaauc nyei, baamh gen nyei njien-youh, bun mbuo mingh liuz mbuo hnyouv zungv njien-youh oc. Mv baac naaiv se gorngv torngv jauv nyei se weic zuqc ninh baeng zuqc bun mbuo mingh, mv oix mingh fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo nyei sienx fim maiv haih hlo yiem ninh, bun mbuo mv oix, mbuo nyei noic fai maiv haih hlo yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv, mv oix maaih hnyouv gorngv fu-sux ninh norm hnyouv aqv, baeng zuqc mbuo mingh. So naaiv ninh zoux benx zuqc la'fapv mingh longx nyei mv baac ninh haih benx zuqc la'fapv torngv zuqc mbuo jauv yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. So haaix nyungc benx meih nyei naanc zingh oc? Haaix nyungc benx meih nyei naanc zingh? Nzauv, kuonx hnyouv, mun, baengc, hnyouv maiv baengh orn. Haaix nyungc benx meih nyei naanc zingh, dongh nqaeqv zuqc meih, zoux la'fapv torngv jienv meih nyei jauv, bun meih maiv haih hlo yiem meih nyei Ziouv Tin-Hungh, bun meih mv oix mingh zoux leiz-baaix, bun mienh maaih jaa-dingh leiz-baaix meih yaac mv oix mingh, bun mienh qiemx zuqc meih, meih yaac mv oix mingh, bun meih mangc ganh zungv qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, mv baac meih ganh lueic mv oix daux gaux, jouh ninh nyei qaqv, mv jangx zuqc ninh, maiv noic yiem ninh. Haaix nyungc zoux benx meih nyei naanc zingh, benx meih nyei kuonx hnyouv, benx meih nyei mun yiem taux meih nyei hnyouv? Naaiv nyungc nyungc-nyungc maiv gunv haaix nyungc baac, da'faanh ninh haih nqaeqv taux meih nyei sienx fim maiv haih hlo yiem meih nyei Ziouv Tin-Hungh, benx meih nyei la'fapv nzengc, meih zuqc puotv guangc oc, fioux nzengc mingh. Guangc nzengc yietc zungv waaic sic dongh zoux bun meih nyei sienx fim namx njiec daaih. Nyungc-nyungc dongh haih zoux bun meih sienx fim namx njiec daaih, se benx waaic nyei sic. Maiv gunv mbuo hnamv daaih haaix longx, mv baac se gorngv ninh zoux mbuo nyei sienx fim namx njiec daaih, naaiv mv haih benx longx nyei jauv. Mbuo mv haih nitv Tin-Hungh, mbuo mv haih hlo yiem Tin-Hungh. Naaiv se benx waaic nyei sic hnangv. Benx waaic nyei sic hnangv. So nyungc-nyungc dongh zoux bun meih sienx fim namx njiec, maiv gunv haaix nyungc baac, meih maiv dungx nitv fatv naaiv, yaac maiv dungx bun ninh nitv daaih nitv fatv meih yiem meih nyei sienx fim. So haaix nyungc nyau jienv meih nyei zuiz oc? What sin which have entangled you? Haaix nyungc nyau jienv meih nyei zuiz? Haaix nyungc zoux bun meih dorngc zuiz oc, baamz zuiz, maaih zuiz? Haaix nyungc nyau jienv meih zuiz, bun meih oc, bun meih maiv hlo yiem Ziouv Tin-Hungh, bun meih maiv haih jorm hnyouv zoux ninh nyei gong fu-sux ninh taux setv mueiz nyei. Maaih hnyouv im bun mienh fai orqc? Maaih hnyouv im bun mienh fai? Norm zuiz fai? Norm hnyouv fai? Maaih qiex jiez nyei hnyouv fai? Hnyouv guangc maiv duqv bun mienh fai orqc? Naaiv deix benx mienh nyei zuiz fai? Maaih hnyouv im bun mienh, mbuoqc mv duqv mienh, qiex jiez mienh, fai kuh-fiqv mienh, fai nzorng mienh, fai qiex jiez mienh fai orqc? Fai maaih mbuo qiex daaih gunv jienv mbuo nyei sienx fim, gunv jienv mbuo nyei maengc norm ziangh hoc. Haaix zanc yaac gorngv hnyouv betv, hnyouv betv orqc, haiz mv joux waac bieqc mbuo nyei norm gorn hnangv. Bun mbuo haaix zanc qiex jiez, mienh zoux deix nyungc yaac, mienh dorngc mbuo yaac qiex jiez bun ninh mbuo orqc. Mienh gorngv longx mbuo, mbuo yaac qiex jiez bun ninh mbuo. Maaih norm qiex daaih gunv jienv mbuo nyei sienx fim fai? Fai maaih guangc mv duqv bun mienh fai orqc? Mienh zoux dorngc bun mbuo liuz, maiv gunv wuov ziangh hoc zoux dorngc fai, za'gengh zoux dorngc liuz bun mbuo fai, mbuo haaix zanc yaac yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo haaix zanc yaac uix jienv, fuqv jienv wuom, zoux la'hnaangx uix jienv norm qiex jiez guangc mv duqv bun mienh naaiv, im bun mienh naaiv, qiex jiez naaiv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv fai orqc? Mbuo guangc mv duqv bun mbuo fai? Haaix zanc yaac hnamv jienv, hnamv jienv hnangv orqc. Haaix nyungc benx meih torngv meih nyei jauv, bun meih haih hlo yiem meih nyei Tin-Hungh, bun hlo, bun meih maiv noic diev jienv fu-sux ninh? Maaih haaix nyungc zuiz nyau jienv meih, bun meih mangc maiv haih buatc Tin-Hungh? Mbuo ganh mangc gaax mbuo nyei maengc, dongh haaix nyungc zoux benx zuiz daaih nyau jienv mbuo, bun mbuo maiv haih mangc mv buatc Tin-Hungh. Mangc mv buatc Tin-Hungh se bun mbuo mv buatc ninh nyei eix, mv buatc ninh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, mv buatc zuqc ninh qiemx zuqc mbuo longc ninh zoux mbuo nyei gong-mienh oc. Oix zuqc longc noic diev oc. Mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo ziangh mbuo nyei maengc nor ziangh hoc, mbuo oix zuqc longc noic diev. We have to walk in patience. Tin-Hungh mv mbuox mbuo gorngv mbuo sienx liuz ninh fai naaiv baamh gen fai, mbuo mv zuqc longc noic diev yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih. Mv maaih. Mbuo maaih baengc, mbuo maaih sic, mbuo maaih nzauh, maaih ziangh hoc buangh zuqc zeqc-naanc, maaih ziangh hoc buangh zuqc ga'naanh, maaih ziangh hoc buangh zuqc mun, mv baac mbuo zuqc longc noic diev. Maaih ziangh hoc mbuo nyei jiu-baang nyei mbietc laic, baqv zuqc mbuo, gaatv zuqc mbuo mun, mbuo yaac zuqc longc noic diev. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo buatc gorngv mbuo maengc mv benx, maaih baengc camv haic, zeqc-naanc camv haic, mbuo zuqc longc noic diev kaux mbuo Tin-Hungh. Mv deix yietc zungv jauv, yietc zungv nyei sic mbuo buangh nyei, maiv gunv haaix nyungc baac, se benx mbuo nyei la'fapv, torngv jienv mbuo nyei jauv aqv. Zoux longc noic diev weic jiu-baang, yaac longc noic zoux Ziouv nyei gong, yaac longc noic fu-sux Ziouv Tin-Hungh weic kuv fienx. Maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc, mbuo nyei wuom-mueic yaac fih hnangv nyei yiem jienv mbuo nyei m'zing gorqv. Mbuo nyei hnyouv yaac fih hnangv nyei maaih forng ding jienv mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo zuqc mingh zoux leiz-baaix. Mbuo zuqc diev jienv mingh fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zuqc zoux ninh nyei gong. Maiv gunv haaix norm gong Tin-Hungh paaiv daaih bun mbuo, mbuo zuqc mingh zoux weic kuv fienx bun taux dongh mienh mv gaengh hiuv duqv nyei, yaac mv gaengh duqv zipv nyei wuov deix. Mbuo zuqc longc noic diev yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sienx fim. Maengc maiv maaih baengh fim yietc deix, zeiz mv zeiz? Mbuo yie hnamv daaih haaix dauh yaac maaih ziangh hoc mbuo hnamv taux mv joux waac nyei maengc maiv maaih sienx fim yietc deix, maiv maaih baengh fim yietc deix. Life is not fair. Yie hnamv daaih mbuo mv joux waac mbuo haih bieqc taux mbuo hnyouv maaih ziangh hoc nyei oc. Maengc maiv maaih baengh fim yietc deix, weic zuqc mbuo hnamv mbuo nyei maengc zuqc ndaangc mv benx oc. Yie mingh fu-sux Tin-Hungh nyei maengc naaiv nyei kouv, zinh nyaanh mv gaux longc fai oc, da'fu'jueiv mv muangx waac fai, baengc ndongc naaiv hoqc fai, zuqc hnyouv ndongc naaiv nyei mv benx. Maengc maiv zeiz kungx maaih njien-youh orn-lorqc hnangv oc. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc, mbuo mangc taux ih hnoi mbuo zuqc longc noic ndiev naaiv weic zuqc mbuo nyei maengc se gorngv nor nor corc kungx maaih njien-youh hnangv. Mv baac mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc oix maaih mv maaih njien-youh nyei, bun bieqc taux mbuo nyei maengc. Maiv lamh kaux nyei bieqc taux mbuo nyei maengc, dongh bun mbuo zuqc hnamv mv tong yaac haih bieqc taux mbuo nyei maengc. Zoux haaix nor mbuo zuqc dingc hnyouv guangc nzengc mingh oc. Mbuo zuqc dingc hnyouv guangc nzengc mingh dongh nyungc-nyungc, dongh baeng mbuo, torngv mbuo, bun mbuo mv haih hlo yiem mbuo sienx fim, bun mbuo mv haih hlo yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo mv haih noic fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux ninh nyei gong. Mbuo zuqc dingc hnyouv guangc nzengc mingh. Maiv gunv haaix nyungc baac buatc ziangh hoc gorngv mbuo buatc longx nyei oc, mbuo zuqc dingc hnyouv guangc mingh. Maiv bun ninh daaih baeng mbuo, nqaeqv mbuo, liemh mbuo Ziouv Tin-Hungh aqv. Hnangv nor mbuo bungx hnyouv mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo zuqc bungx dingc hnyouv mangc ninh, sienx ninh, kaux ninh. Mbuo mv dungx bungx mbuo nyei m'zing piatv yiem ninh. Longc noic diev mingh taux ziepc nzaangc jaax mingh. Mbuo zuqc diev jienv mingh taux Ziouv dingc daaih nyei dorngx, dingc daaih nyei zingh nyeic. Ninh dingc ziangx gorngv mbuo zoux ziangx gong loh. Ninh dingc ziangx mv norm finish line nyei oc. Dingc ziangx, dingc ziangx nyei dorngx daaih nyei. Mbuo zuqc mingh taux naaic, mbuo zuqc mangc dingc mbuo nyei gong zoux, mangc dingc mbuo nyei, mbuo oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh aqv, mangc dingc mbuo nyei jorm hnyouv, mangc dingc naaic. Mbuo zuqc mingh taux duqv norm dorngx. Gorngv nor leiz-baaix yie mingh mangc dingc hnyouv, yie bungx dingc aqv, yie oix mingh zoux leiz-baaix, yie mbenc ziangx aqv. Mv baac taux Sunday daaih maaih camv dien nyungc jauv daaih, zoux bun yie buatc naaiv jangx jienv, zoux bun yie buatc naaiv jangx สำคัญ oc. Baeng zuqc nyei hnyouv, mv baac yie dingc daaih, yie daaih mingh norm hnoi yie mingh zoux leiz-baaix, yie dingc daaih yie daaih mingh aqv. Mingh naaic zoux naaic liuz yie daaih maaih ziangh hoc mienh mbenc nyanc mbenc hopv, yie mingh liuz leiz-baaix yie haih mingh caux ninh mbuo nziaauc nyei. Se gorngv yie mingh zoux leiz-baaix, yie fu-sux liuz Tin-Hungh, yie mingh nitv fatv nyei Tin-Hungh liuz, ninh mbuo gorngv nqemh yie mingh zaih mingh haaix, mv zuqc mingh lorqc. Mv dauh mienh deix nzunc yie daaih mv zuqc mingh aqv, weic zuqc ninh daaih mv taaih mbuo, ninh za'gengh mv taaih mbuo, ninh za'gengh mv hnamv mbuo. Zoux maiv dungx bun baamh gen nyei jauv torngv jienv oc, nyau jienv bun meih maiv maaih noic zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv haaix nyungc baac, faanh baamh gen nyei jauv dongh torngv jienv, bun mbuo maiv maaih noic zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, mbuo zuqc puotv guangc mingh, fioux nzengc mingh. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo maaih maengc, bun mbuo mangc duqv buatc dongh nyungc-nyungc torngv jienv, nyau jienv, maiv maaih noic yaac zoux bun mbuo maiv haih hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc tov Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih mangc duqv buatc. Mangc duqv buatc nyungc-nyungc la'fapv, dongh torngv jienv mbuo nyei maengc, torngv jienv mbuo sienx fim. Gomv laatc hlang nyei torngv jienv mbuo nyorng mv faaux, jiex laamz mv jiex, mbuo Ziouv Tin-Hungh haih nitv fatv ninh, bun mbuo haih hlo faaux yiem ninh, bun mbuo mangc duqv buatc, yaac haih fioux nzengc. Hnangv mbuo mbenc hnyouv fioux naaiv mbuo nyei bieqc siang-hnyangx, dongh hnangv mbuo jiez gorn jauv-louc buatc Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv jorm yiem ninh nor, mbuo nyei hnyouv jorm yiem ninh jiez daaih. Grumpy old man at the beach oc. Hnoi mienh mbatc mbiauz, mv joux waac siang-waac oc, zungv jangx hiuv. Kungx haiz yietc liuz gorngv ga'qiex baamz, ga'qiex baamz hnangv. Meih m'daaih mienh aah, ga'qiex baamz nyei mienh oc. Mv baac mv haiz jiex gorngv meih m'daaih mienh aah, ga'qiex mangv oc. Dangh hiuv gorngv ga'qiex mangv, ga'qiex baamz oc. Dangh hiuv duqv mangv joux waac. Zoux ong ga'qiex mangv yiem koiv-hlen. Maaih ziangh hoc yaac hnamv daaih mbuo jangx sieqv baac, mbuo dauh dauh duqv benx ong ga'qiex mangv yiem jienv koiv-hlen nyei. Ong ga'qiex mangv yiem koiv-hlen naaic hnangv nor. Mbuo mingh vacation, ok, mbuo zornc zoux gong lorz nyaanh nzepv daaih, 1 hnyangx dorng fai 2 hnyangx fai 3 hnyangx fai 10 hnyangx fai, mv baac duqv norm hnoi taux daaih mbuo mbenc ziangx yie oix dorh nyei fu'jueiv, dorh nyei guaax-fun yie oix mingh vacation, oix mingh nziaauc mingh hitv kuonx yiem wuov gauh-hlen njien-youh haic nyei dorngx. Bun yie mingh maaiz njien-youh, yie daaih zanv duqv nyaanh daaih maaih janx dorh ga'naaiv daaih maaic yie, mv gunv wuov dam souc ziqv orv haaix nyungc baac yie maaiz nzengc yie norm hngongx norm hnoi yie maiv nqemh haaix nyungc jaaix aqv, maiv zanv haaix nyungc aqv oc. Yie daaih mbenc ziangx nor hnoi, yie bun nyei hnyouv njien-youh, bun nyei hmuangv doic njien-youh, bun nyei fu'jueiv njien-youh, bun nyei auv njien-youh, bun nyei nqox njien-youh, bun ninh mbuo nziaauc gengh maaih njien-youh oc. Bun ninh mbuo mingh naaiv beach naaiv, mingh nzaaux sin maiv zoux hnyouv oc. Mv baac taux norm hnoi mbuo mingh, mbuo benx ong-ga'qiex maanv yiem naaiv gorx-hlen zoux hnyouv, weic zuqc maaih ziangh hoc mienh zoux doqc mbuo fai, zoux mun mbuo fai oc, zoux bun mbuo qiex jiez fai oc. Mbuo yiem jienv naaic, mbuo haaix zanc yaac hnamv jienv, hnamv jienv qiex jiez dauh mienh hnangv oc. Meih dauh mienh gengh zuqc hnyouv naaiv mangc daaih mangc doqc yie oc. Meih dauh mienh zuqc hnyouv gorngv doqc yie oc. Meih dauh mienh zuqc hnyouv zoux mun yie oc. Maaih ziangh hoc mbuo nyei guaax fun duqv yiem ndiev koiv gorngv, ong aac, ong daaih tengx daaih yie oc, haiz nzauh wuom nzaaih haic. Mbuo yaac mv haiz, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei ndongc famv daaih hnamv jienv mv horpc nyei hnangv, mun mbuo nyei hnangv, weic zuqc benx ong-qiex maanv. Da'nyeic haiz mbuo guaax fun gorngv, ong aac, ong aac, maaih jiu hungh daaih dorh yie gorngv naaiv koiv naaiv jangv haic, hlo haic, yie dorh yie mingh nziaauc, mbuo yaac mv haiz, weic zuqc mbuo maaih hnangv deix ga'qiex daaih gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei ndongc famv, kungx hnamv jienv dauh mienh fai oc, mv nyungc jauv fai, zoux mun zuqc mbuo fai, maengc mv benx fai oc, daaih zoux bun mbuo hnangv oc, zoux mbuo qiex jiez hnamv jienv naaic hnangv. Zoux gorngv jiu hungh dorh jienv fu'jueiv mingh aqv, mbuo nyei auv daaih mborqv wuom nqorngv aqv, mangc gaax meih guaax fun zungv ndortv wuom mi'aqv oc. Ndortv wuom mi'aqv, daic mi'aqv. Weic zuqc mbuo zungv mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, mbuo yiem naaiv korv-hlen mbenc jienv norm vacation longx haic, dorh mbuo guaax fun mingh nziaauc, dorh mbuo hmuangv doic mingh nziaauc. Mv baac weic zuqc mbuo torngv mbuo nyei jauv nyei, torngv mbuo nyei sienx fim, mbuo mv haih hlo Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo guangc mv duqv nyei oc, mbuo maaih naaiv ga'qiex daaih gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo sienx fim. Mbuo longx nyei hnoi bun mbuo, mv baac mbuo zungv zoux benx ciouv nyei hnoi mbuo maengc. Mbuo mv duqv njien-youh, mbuo mv duqv caux mbuo hmuangv doic oc. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc hnangv naaiv. Maiv gunv haaix nyungc baac, daaih zoux bun mbuo kungx mangc dingc norm dorngx hnangv. Zungv buatc mbuo buatc mv longx nyei yiem mbuo nyei maengc, mv longx nyei yiem mbuo sienx fim, mv longx nyei yiem mbuo hmuangv doic. Mbuo zungv mv buatc taux naaic, kungx buatc zuqc ciouv nyei, mv mbuoqc nyei, mv horpc nyei. Yiem nyungc mbuo zoux bun mbuo nyei maengc yietc liuz yaac haiz mv maaih njien-youh, yietc liuz yaac haiz mv maaih qaqv, yietc liuz mv haih hlo, mbuo nyei sienx fim mv haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh, zoux bun mbuo mv maaih noic yiem Ziouv Tin-Hungh zoux ninh nyei gong, zoux mbuo mv maaih noic bun mbuo jiu-baang, mv maaih noic bun mbuo hmuangv doic, mv maaih noic yiem mbuo ganh nyei maengc, bun mbuo mau njiec, hei njiec, namx njiec yiem mbuo nyei hnyouv, mv haih jorm yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo yietc zungv daux gaux.